Kardom kadokave aphanta lapen welcome to Pei Channel. Pini laso video kebonai athe ke lapu henlo. Facebook along theklong-o, photo che-edit po, kaprek kaprek adim kedam kangtung, mane alang damlongle sitame photo abang kaprek kaprek adim kechibi dam kangtung hedi. Lason a-photo theklong-o lapen kechibi ke chibi damlo sitame edit tha ahut mane masapso nane koi pachet pachet lason dokok titi hedi. Lasi lahai kepaveji aphan neli joike pen kosonsi background kelarji ma labang nanglitum aphan nangthan ikpo. Do-o, kaprek kaprek ta do-o. Nane eson PicsArt tangho, background eraser tangho, lapen kaprek kaprek a-apps dopik sitame lake joike pen abanglo. Aphrangsi nanglitum aphan choningri ikji. Jongsi neli channel along kevang chenglang pulote like, comment lapen subscribe ke tengne ikri. To ante, nangpaklang pon ikpo mobile screen along. Sitame kecheng pen kejut lang pirplete nanglitum chininedetji, lasi kecheng pen kejut an lang pon iknon. Lapen kopima kethekthe ba masapso kadure do pulote comment along nangpi iknon, neli nangthan thu ikpo. Ante mobile screen along damnang. Aphrangsi ke nanglitum mobile data che-on non. Data che-on et aphi ke, Google along achok, Chrome along achok, ne Chrome alongsi damlo jo. Chrome along dam pen dak ke type ne ke www.removebg.com, ne type tang kok masi dak chevang philo hedi, www.removebg.com pu type nangpo, type pen go along bernon. Go along ber et aphi ke lason interface an cheklangpo. Te dak remove.bg, remove the background of any image 100% automatically. Dak bernon. Dak berlo pute lason interface an cheklangpo. Lason nangcheklanglo pute dak ke la get it pu alongsi bernangpo. Get it pu along berlote, get it pu along berlote, yeah. Remove image background. Lason interface an cheklangpo hedi, lason nangcheklanglo pulote dak upload image pu along bernon. Upload image pu along berlote camera lote nang cho-thai phi ta choklo ba browse labang ke ha file na dampo, photo gallery na. Photo gallery along dampo. Photo gallery along damra koloso photo si nang background kepaveji ma hedi, la choice non ekta bak. Ne laso photo upload chokpo. Uploading bomlo jo. Malomso ta chok, joike pen lo lake. PicsArt tangho ba background clear tangho pu hai ke lapu iri pen vanai mati di, kisiman along abang ke koichat thek, kisiman along abang ke chokchedet thek, lasi dak kelang jo. Pura malomso upload chok anvelo, bang nangthan pilaplo. Lasi laso photo jongsi NG file along padang pute download choknon. Download bomlo, download tang-etlo. Download tang-etlo. Okay, file along chelang mo. Album along dammo. Jo. Jo. Koi pachet pachet ta avelo, ajat ta avelo. Damlonglo, background akimi akimi adim along to damlonglo. Kosonlo, joike kedi. Lasonlo photo upload penlo pute amenang mat chethan lappo, ke download phit non, ke nama kedodamji adim dodam phitlote choklo. Lasi halahai ta me kemesen he, tame labang masapso joichat lapen a-time ta kecho komchat. Lasi lason son a-video jongsi langverji pulote neli channel along subscribe ik vek tha. Mo next ke-uploadji avideo ta nanglilong first nanglepo. Lasi pini avideo ke la-ansi ingtonkoklo.